Поляна урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусыһы Бакирова Лилиә Хисмәтулла ҡыҙы «Мәҡәлдәрҙә халҡым аҡылы» тигән конкурсҡа мәҡәлдәр һөйләй. Быйыл беҙҙең башҡорт теле йылы. Телгә ҡарата мәҡәлдәр. Тел белемдең асҡысы, аҡылдың баҫҡысы. Теле барҙар халыҡ булған, теле юҡтар балыҡ булған. Татлы тел айыу бейетә. Алтыла ла белгән әсә телен алтмышта ла онотмаҫ. Әсә теле бер булыр. Күп уҡыһаң, күп белерһең. Белеү нур, белмәү хур. Дуҫтың дуҫ икәнен бәлә килгәндә беленер. Аштың тәме тоҙ менән. Баланың бармағы ауыртһа, әсәнең йөрәге ауыртыр. Күҙ, күҙ өсөн яҙ матур, ауыҙ өсөн көҙ яҡшы. Аталы бала, арҡалы бала, инәле бала, иркәле бала. Йылы һөйәк һындырмаҫ, һыуыҡ тәнде тындырмаҫ. Балығына күрә ҡармағы. 7 ҡат үлсә, 1 ҡат киҫ. 100 һум аҡсаң булғансы, 100 дуҫтың булһын. Сысҡанға бесәй ҙә ҙур дошман. Бүре балаһын бүреккә һалһаң да, урманға ҡарай. Серекәй серелдәп еңер. Һауалағы торнаға ышанып, ҡулындағы турғайҙы ысҡындырма. Яҡшы атҡа ҡамсы кәрәкмәй. Кәзә балаһын ҡасырға өйрәтер, бүре балаһын тоторға өйрәтер. Йылы ергә йылан эйәләшә. Һүҙ күрке мәҡәл. Балыҡ башынан боҙолор. Яҡшылыҡ эшлә лә һыуға ташла. Халыҡ белер. Халыҡ белмәһә, балыҡ белер. Бүленгәнде бүре ашар. Себештәрҙе көҙ һанайҙар. Балдың тәмен айыу белер. Яңғыҙ ҡарға ҡар яуҙырмаҫ. Арыҡ булһа ла һарыҡ аҫра. Ҡарға маҡтанып шоңҡар булмаҫ, ишәк маҡтанып толпар булмаҫ. Балыҡ ашағың килһә, һыуҙан ҡурҡма. Һауанан балыҡ эҙләмәйҙәр. Яңғыҙ ҡарлуғас яҙ килтермәй. Ғилем ҡош, аҡыл ҡанат. Аҡылһыҙ атҡа менһә, атаһын танымаҫ. Күршенең тауығы ҡаҙ булып күренә. Бер һарыҡтан 2 тире сыҡмаҫ. Аҡыл теҙген, ҡылыҡ ат. Теҙгенеңде белеп тарт. Ҡош йырын йырлайым тип, үҙ йырыңды онотма. Әйткән һүҙ осҡан ҡош. Ҡарт ҡарға кәбәнгә ҡунмаҫ. Айыу урманды һаҡлар, урман айыуҙы һаҡлар. 8 һыйыр аҫрағансы, һимеҙ һыйыр аҫра. Ҡош теленән табалып. Йөҙә торған һыйырға Хоҙай мөгөҙ бирмәгән, сиңерткәнән ҡурҡҡан иген икмәҫ. Бүреләр ҙә туҡ, һарыҡтар ҙа теүәл. Йоҡо бесәйгә генә моң. Мәҡәлдәрҙә беҙҙең һандар ҙа бар. Башҡорт теленең мәҡәлдәрендә күп-күп һандар. 2 ҡуян артынан йүгерһәң, береһен дә тота алмаҫһың. Әсә өсөн бала 100 йәштә лә бала. Ат та 4 аяғында абына. Шуның менән минең мәҡәлдәрем тамам. Һау булығыҙ, ҡәрҙәштәр.